Felly, ar ôl iddyn nhw gyrraedd y lle sy'n cael ei alw y benglog, dyma nhw'n hoelio Iesu ar y groes, a'r ddau droseddwr arall, un bob ochr iddo. Ond yr hyn dwedodd Iesu oedd, Dad, maddau iddyn nhw. Dyn nhw ddim yn gwybod beth maen nhw'n ei wneud. A dyma'r milwyr yn gamblo i weld pwy fyddai'n cael ei ddillad. A dyma ymateb Iesu i'r groeshoelio, sef, Dad, maddau iddyn nhw. Dwi'n cofio rhywun yn egluro i fi unwaith, taw ystyr y gair maddau yn y Groeg ydy cwlwm sy'n cael ei ddatod. A mae cwlwm yn cael ei ddatod yn golygu rhyddid. Dydy'r poen a'r clwyfau ddim yna dim mwy, maen nhw wedi mynd. A pan o'n i unwaith yn Ffald y Brenin ac yn hoelio fy nghlwyfau i, oedd wedi ysgrifennu lawr ar bapur, ar y groes bren sydd gyda nhw fyna. Chi'n cerdded mas ato fe, chi'n gweld y dyffryn tu ôl i'r groes bren. Dwi'n cofio teimlo fel petawn ni yn croeshoelio Iesu Grist, achos bydde dim rhaid i fod wedi marw heblaw am ynghyflwr i, ac mwyn iachau ynghlwyfau i. Ond hefyd ar yr un pryd yn gwybod dyma'r unig ffordd i fi gael rhyddid. Ac yn wir yn y bore, roedd y poen wedi mynd, am bod na exchange, mae na cyfnewid, oherwydd mae Iesu Grist yn cymryd yn clwyfau ni. Nid yn unig ein cyflwr methedig ni, ond ein clwyfau ni, ac yn gallu achau pob un dim. Trwy counselling sy'n werthfawr, mae dal rhaid i chi manageo'r poen. Ond gyda Iesu, mae'n rhoi llawenydd i ni yn lle poen, a gobaith yn lle digalondyd. Heb i ni orfod wneud dim byd, dim ond dod ato fe, a gweud, Iesu, cymer fi.